Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwavĩie ĩtheka wendekethyo wa ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kwenda kana kĩmanza kya CDF kĩvetangwe mokonĩ ma ayumbe na kũtũmwa nthĩnĩ wa kaunti. Kimilu aneena Mũkũyũnĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na ovisi wa mũyumbe wa kaunti kũnengane kyeki kwa ikundi sya amwaitũ, aiweta kana kĩnandũ kya CDF nĩ wĩkwatyo mũnene kwa mwene nthĩ na mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Caleb. Ovisi wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kaiti vamwe na ũla wa mũyumbe wa kaunti weethĩwa ũkĩambĩĩsya ĩseso ya kũnengane kĩmanza kya silingi milioni 2 kya Uwezo Fund kwa ikundi kĩvathũkany'o sya amũika na amwaitũ kuma kĩlionĩ mbunge kĩĩ, ĩseso ĩla yatwaĩiw'a maovisinĩ ma DO ma Mũkũyũnĩ. Na nĩ ĩtina wa ĩseso yĩĩ na vala mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũvũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Amolo Odinga wa kwasya kana kĩnandũ kya NGCDF, akĩweta ta ayumbe mayĩsa ĩtĩkĩla ũndũ ũũ, nũndũ kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩivikĩa mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Tumeona vile watu wanaendelea na kuongea wakisema, "Oh, CDF itolewe." CDF si pesa ya wajumbe. CDF ni pesa ya wananchi. Hata sisi hatukuangi signatory ya hiyo pesa. Na hiyo pesa vile inasaidia wazazi, school fees, kujenga mashule zetu. Nataka kuambia Raila, stop your conmanship. Wewe kula pesa na unyamaze kwa sababu umeingia kwa serikali, enda ukae huko na unyamaze. Na uache wananchi wanataka wafaidike. Pesa ile inasaidia wananchi sana ni ya CDF. Kwa hivyo tutaendelea na kuitetea na tutahakikisha kwamba itaendelea na kukua hapo. Na kuhakikishia watu wangu, CDF iko na itaendelea na kukaa. Na tutahakikisha hakuna mtu yeyote atatoa CDF hapo. We are working on it and I will make sure that all is well. O ta ũu, Kimilu nĩwatũmie ĩvuso yĩĩ kũmenda mateleva ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ wa Easter matwae ngalĩ kwa mwendo ũla waĩlĩte kenda kũĩkĩĩthya kana kũinakũsĩwa mbanga mbingĩ ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ menũkĩte mĩsyĩnĩ. Uko wakati wa Easter, na nauliza drivers wale wetu, watoto wetu wale wanatoka katika towns, waendeshe magari polepole. Hakuna haja ya kukimbia. Hatutaki tupoteze watu wetu. Hii inakuwa msimu mbaya sana kwa sababu inakuanga msimu wa mvua, na wakati watu wanaendesha magari vibaya, hatutaki kupoteza watu wetu. Kwa hivyo naomba watu wote wale ambao wanasafiri wasikuwe na haraka, kwa sababu hata ukienda polepole, mwisho utafika kwako. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.